Oh, nakakuha na naman. Wow! Galing naman ni Kaka. Oh, dali. Ay, ano yan? Ayan. Dukot pa eh. Ay, wow! Labis! Wow! Wow! Ang galing naman ni Kaka. Wow, ako din! Wow! Ulit. Isa pa ulit. Ay, ayaw bitawan. Ano ba yan? Talagang shoot na shoot. Yan. Ayan, dali. Sige na, go! Yay! Yan, Kaka, dali. Yan. Yan, marunong na si Kaka. Ikaw na, dali. Go! Go, dali. Yan, dali. Tignan ko naman. Oh, sige, dali. Para marami siya makuha. Kasi pag konti na lang, hirap eh. Dali. Sige na, kuha na. Oh, go fish. Fish ka na. Fish na. Yan. Ay. Yay!